Hallelujah. Ya ailonga fa salata to le tua pe apa na mata ta sauninga. Mele le kalesia. Le la ta le pese. Ya na tu la ile fa mole. Ya ai Fata lo fa se au ai le. Ama taina ta to sauninga le ne ya. Ata ya ta tu la ilonga Fata lo pa. Olo ola na mano ola ile Atua elele ai lo samarina elele ai Camilo Matautia ona fia le ole Atua olo ola na mano ola ile Atua elele ai lo samarina elele ai lo samarina ona fia le ole Atua susialo ile la milunga
Papeloia tu tatu matua falanganga pastor sepi ai mais pastor soe sa fainga fe amu toi ina paletua ai mais que a kono malolo tatu maftanga ni afia fialo mafana o kalesia malo ale on sai malo le fa malolosi ya awai fo tatu fai taulanga tina tama e o ai nei fanau lo su mai le afia pele nei o se fa manianga o e ala le afia pa ia le tua e te alu mo o ni afia o te bibi atu ya te oi wana e faya e ala i ona o Matautia ma o fotele ai o mena e faya o mea mamana ia o lo sau le fiafele nei o lo sau e te bibi ma avele bi inga i lo tatou tua pe ia no faya tu le nei fiafi o le famanianga lo su mai ave ia so fa Yesu Kristo ma to te papelo in Fata lo fatuai a lea la tatou tapena tatou te faulu fale le anganga pa io le tua me le la sauni la uso e ili atu le fofoa ai le awina mai suafa lo tatou tua le nefia haleluia Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord. On soit pas ma mano le toi. Et il est pas lorsé, il est pas. Jehovah Elohim. Jehovah Salam. Hallelujah. The Lord Hallelujah, hallelujah. E fai e ya de tata oio le tua oio le ni kina da lola pro o tato wa tua e kamal la maya Jehovah salam Jehovah mission os papa e papa nana pa e tata hallelujah, hallelujah, Father. Pati pati ato e mamalu le tua le cha wa yai
Tapena oe sauni lenei ya piafi. Tato fafelo aile ngang pa iyo le tua. O iye yanga tongu ya tato tapaiga. O aisa isi tato te fafe ati ai. Suamalie yanga pa ia. Apio maya yanga pa ia. O oe te tai mato. Halleluiah. Halleluiah Father. See ya to yo wa au le piafi. Hallelujah, Lord. Toi pese tu yai. Hallelujah, Father. Hallelujah. Pese ati ai. Si ai lo leo ya pilene. Apa tu ina uatua. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Father. Pero hay lo que hay Saudi pero ya para aule lo chua ile defia para aule nga pa iyo lo fio ile le mele nei na tele tu uita to. Hallelujah. Hallelujah Lord. Ole tu ta male tu le alo le tu le nga pa ia ma to fa pe atu le le nei. Welcome Holy Spirit. Apia maya Taita tala mato roto le afia nei. Taita tuato mato tangata ya toe. Afia maya te petalai. Afia maya te famanuia. Afia maya te nopo te tulo mato tangata. Taita tala la mato falongo. Taita mato wa ai pananga le afia nei. Taita mato wiloa. E aona mato talia ina oe pai mali papa ola. Ya afia ne wata tala to mato tangata. Afia maya. Welcome Holy Spirit. Afia maya mana pia maya malau power sai ya e pap manuia e kalesia manuia inisho mato fata ulanga aya manuia la pola le afia pede via o Yesu. Thank you Lord. Thank you Jesus.
ile le pia Baftai o ile tu ilona lofa lona ngalelei olona fa maoni Baftai ile tu ilona lona lofa tu lo Baftai ile tu ilona lelei Baftai ile tu ilona fa maoni Baftai ile tu ilona fa ortanga Tato maua o taitaina yo tato wainga Pavaya yo tato wainga ilunga lang fa ortanga Lona lelei leo mafua yo na tato Ya ile ne fiafi tato te vatu le tanga Ore vi inga ore whamanu Taile tua na whamaro longa i tono to wa inga Taile tua nona Lana fua ile aso mare aso Lona lelei lea Paftai ya ile tua i mea fua ina mo i tato Au tato ya ile ne yolanga Paftai ile tua ina na tausinga Paftai ile toto le tamai mamoe Pama ngalo ina i tato Paftai ile tua na fionga pa ia Suri yo tato vae male mama lama yo tato wala Au mfato no e tato ile aso Tato te falongo longo wa ile na fionga Paftai ya na fama duyanga le tua Tai fale o ta vale o tato pewa ia Tato maua ia mea Ono le lofa male marosi e mai ateia Ia vi ia mama walunga na vi ingo le tua Tato te vatu ile aso male aso Sewa au lenei Batu tablang Yo yo Hallelujah los papa mamad Siva e fare anganga ile lepjap avela dola siva ile lepjap pa po ringo ore tua ile lepjap Taimi lenei ka pengai lo tangata mo lo tangata Sawana maua suamalie ola sanga Sisile fu amanualo ilo mananga Sawana maua suamalie ola sanga Sisile fu amanualo ilo mananga
maruina lo swapa man. Olioli, Alii, Olioli, amabibi. Fama, Olona, tuno, Atua, silisili. Olioli, Alii, Olioli, amabibi. Fama, Olona, tuno, Atua, silisili.
au taulanga o lau inga whane ni e mawha pale ai o ia i lenei i fiafu Holy, holy, holy.
ya le vi inga tau ya le famanu o fane tanga. Yo vi yo ele tuole tamale tuole alo le tuole ngapa. Matautia, lava
Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Oil ma silisili oil macho. Yavi oil yavi. E mamalu o Yehova e te tau ia te o elevi inga o le whamanu o le whanetanga o le whanenenga tama a ofi o le lono fōari a o mātou whanene atu mawhala i o e lo inga tama a ua o le atua o le alii o le tupo e ifo mato tu di umma tu di vai o tu umma o le nei laro langi malato fa pe atu e pa ia Yehova au e ona le malosi o malava ia fa manuina lo suafa le atua le tama le atua le alo le atua le nganga pa ia au o le atua mai le vavau e o le fa vavau ole atua ole amatanga manenga taanga ia o Yehova au ia o le atua ole matou tauranga le atama le fiafi matou vatu le ta ele o matou roto tama la ai oe fa pale ai oe fa ofu ai oe le atua e o le vinga Lea
Ayala e oi lo winga. Pa pale oi lo winga chama. Pa ofu oi lo winga. Ia fa pena na maurunga se winga. Oh yo wai rai. Yo wasaroma yo nese yo au. Sau ya le winga. Tutu lai mai pe sau ni avel malu ole tuan le pe. Ia fa pena na tato sau ne. E batul malu ole tuan ne yapi. Si tu ya yo malu le ole tato na ia. Ina ia fa pena na fa ofu ai tato. Ala lo na Matautia. Yo na silisili ole tua. Ina ia tato ilo me tato ilo. Fa pena tato ilo. Ya fa pena tato ke ofu le malu le ole tua. Awai Matautia. E silisili o ia. Awa o ia ole tua tua. Sauni tato te vatul mamalu ole tua ne fiafi ina ia va pena na maurunga le ingo ole tua olo na ia i tato ne ia tato ba ole mamalu le na te matua fa ofuina i tato fa ilo ai lo na Matautia malo na sisidese au tato ia ile ne yo ranga le tu mau ta penga yo tato loto ta penga yo tato tangata awale online fa ba
mato marue matua. Mau la pa uma le le pia le la engo toi. Dia mo rua so inga yova. Dia mi yo le tue kama. Le tue le alo le tue le mama pai. E Matautia le Atua. Habaleta ma. It's a Taimi le viva. Silisili Molimau. E Matautia. You are awesome in this place. See a fire in my lenei. Amen. You are awesome. Yes, Lord. In this place. Mighty God. You are awesome in this place. Our Father. You are worthy of our praise. And to you will I sing praise. You are awesome in this place. Mighty God. Beleza tu baixa seu ao, se seu rapati. Kafoya ya seya lenei miinga. Amen. Olala mai lalo, ftai. Tapena lau fenga taulanga lenei fiafi, lau sulwa. Baina misi le manoa na le la le o maua lenei manoa lenei fiafi. Amen. Sawa e famanuia le atua, ai se famanuia le atua ya toe. Ole famalosi le taulanga mal sulwa. Ya. Ole sulwa ya iol me patino le atua me le tano mai le tusia. Le vekito e luosu mal fitu lona fai po tolus fulu e na for tusia malaki. Paso sa uma ia famalosi mai ia famalosi atua ia au na le atua. Ata fi famalosi atua le ne fiafi tusia fata oto lona mtau po sumatas. Fai upo e lua fama lua lima e to lua tangata ia tano ai fai upo lea. Pa mai ole tangata e fa sala lawa na mea. Ai atili ai ona mau o ia. Amen. Ora tangata lea olo ia ile loto e fia fo ai. Olo ia te ia le fatu tua e fatu tua ile tua e Taimi voina le uti e fatu. Lo fatu tua ile tua le te fo ai. Le mafua iona e fai tangata no na lua. Pa mai e fo le tangata na te taofia na mea ora tangata le matau. Tangata le tinana lava me la na ato malanda ai afo ai e fa fo ai fo ngale penga o siliva ma ai fa mai le fa po lo suma lima fa mai e fa tama ai na le tangata matamau. Amen. O ia fo ia fa susuina inis e lua la me manga ia le tala no mai le fa upule lo lima fa mai e fa tama ai na le tangata matamau. O le mea ke fo ai le akua. O le mea vo inga ko e fua mai le tua e fa manuia ia te oe. E fa mai e fa susula o le atua. E se fa susula. E sau so ko inga mea e fa manuia ile tua ia te oe ko ngolo wa inga o la fa nga o nga luenga amen. Fa mai la oe fo ia te fa susu ile skanga. Ai ke le fa mama fa kanga nga. Tulai mai le nei fiafi. Sa pena la fo ai le nei fiafi. Fo ai mai le roto fia fo ai mo lo walofa ile tua. Amen. Tulai mai le nei fiafi. Lord, your love endures forever. We praise you, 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 Lord. We praise you, Lord, for your love endures. Your love endures forever. We thank you, Lord, your love endures forever. We thank you, Lord, your love endures forever. We thank you, Lord, your love endures forever. We thank you, Lord. We thank you, Lord, for your love endures. Your love endures forever. We bless you, Lord. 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 We bless
Famanuia tatu taulanga lenei fiafi. Le atua mātou te sitia atu lenei taulanga i atu ioluma lenei fiafi. Oe lava na e whamanuia mai, oe na e whawai mai. Le atua leo mātou toe ofo ina atu, le atua whawai atu na oni vaenga tamā. I lenei fiafi tatalo, lenei fiafi le atua iau whamanuianga. Le alava vaenga le atua lofa penana maua mai ai tupe le atua lau e ka le sia o ngā luenga. Bisi nisi le alava tamā tatalo i atu iau whamanuianga lenei fiafi lau whanau. Whamanuia i pisinisi, whamanuia i aonga, whamanuia le atua i ngā luenga. Tamā e whafoi ai pele vi inga i ate oe whai fo le poto ma le atamai ai la atua e lufi ina nei tupe le atua. A wā le whaalau te le ina o lau mālo ma lau ngā luenga le atua. Anga le lei mai toenga le mātou maftanga le nea fiafi o na lau swafa Yesu a langa le whanau o le atua. Amen. Mele to tu fata se o awa vasu tau langa pati te ia le nea fiafi. E lua ni ai tema wa pena na ta pena ai le evangelism le nei fiafi. Se fa mole a se pen. Je si ngolo lima pa fa ina fa manuia o le atua ia te o ngale la le la uma. Fia foi malo ia nga ka o fa la uma ngale la. E lua a o le ola e fa vavau ma se o le fa vavau o malo ia e fa vavau. E ke misi lo le langi e le ke kainga misi ya ke o se o amen. Le si me manga ia ka o fa la uma ngale la. E lo ko anga mai le loko. E fai e makirisi anga malos. Kau ia ka konga ngalu e ingoro ka ko wola. Amene. Fa penana le nei voia fiafi. So e fa talo fa tua initial tato maftanga tato penga mai. Wa mata tato maftanga le nei fiafi. Ma wo foi le fa tato fa sauninga fa tasi malana ona. Langa mai Samoa sunga fa fenga inga Pastor Manasa. Fa file o te oile. So fa manu malo Yesu Kristo se foi fo mole ne fiafi fa ta lo fa tia o so fo Yesu le ole a play mai le ka mai video ale si mako team fa manu le to la sila malo mai mole ne fiafi amen. I've been walking on my own, but I know you're still near. So I fall on my knees and call your name. Restore my soul, Ewana, nirejeshe. Wash my heart, make me whole. Baba, restore my soul. I need you now more than before. Ewana, nirejeshe. Restore my soul, Baba, restore my soul. You are mercy in the storm. You are peace when I can't breathe. You're the light that finds my way. So I lift up my voice and say, restore my soul. Ewana nirejeshe. Why
Wash my heart, make me whole. Baba, restore my soul. I need you now more than before. Restore my soul. Baba, restore my soul. Create me a clean heart, renew my strength again. Who need to leave our you never let me go. Restore my soul, wash my heart, make me whole. Se o ava so lang pache tsaia. Na o tau silisili atua i le tatou video lea. Angai ma tatou siva. O le koi makua o sani. O le koi kele ko au talavou. Ia va ia sani lea. Me se au na lea tua le sunga va fenga ia pasta Molimau ma pasta Leaupepe. Ra au atu tatalaina. You are most welcome. O tau na o fai evangelia ka koe ka Meleisea. Amene. Fa manuia lea tua lau silisila lenei fiafi. Let's all
So tau langa pate via le tua le ne fiafi, to e tasi lai tema, ta pena mal tato au le ne fiafi. Le ua amata atu le upo le tua le ne fiafi, aua te toi whaasama sama noa lo ma fau. Ta pena lo loto te talia lana fiong pa ia le ne fiafi. O lo iai fo le ne fiafi e lo se mea whaafua sei, amen. Pena ta ua na le la, o le appointment na fai mai langi, amen. Mana tua le la unga stata ma apostolo e le i maliu o ia. Il mele anga i mele lang ile ia ma se mele le o ko e ngi lang amen na umal ko viki ya amaka ma ya o kaua fo ia ka ko kilo ko ile kula ele o se fi fai kaua tano Trump o laua fa anga solo le por kalamia le atua al mele le ia ka ko nge au ngai le atua le so ifu na fai le langi mele lang la polo misi mai le ku nga ke le kula fo ai tato ate le tu u ai tato nei tu ia o tatou vai o ia le pui tatou to se mea tatou te o iai swafa Yesu amen. To worry, you did not create me to fear, but you created me to worship daily. So I'ma leave it all right here. Help me say yeah. You did not create me to worry. You did not create
create me to worry. You did not create me to fear, but you created me to worship daily. So I'ma leave it all right here. Trust in. Trust in you, Lord. I will put my trust in you. Amene to mai se pati tele mole. Evangelism team. Tai la utou ngā luenga. This is beautiful. Ia le atua lenei e fiafi. Ya. So mai lau fai pese wha mole mole. Ya tātou saune whalongolongo le upa le atua lenei e fiafi. Praise the name of Jesus. Wha tālo fai lau neipa. E neipa. Alo lava le wha malo si mai lenei e fiafi. Praise God that you are here. We are grateful that we have this another opportunity to hear the word of the Lord. Ya, mai ol tatu failaunga nefiafi. Ol sunga fafe nganga ya Manasa. Ya, malanga mamau mai Samoa. Ya lea na afe mai onole onole fonatanga sa fianga i Bangkok. Ya leo mole avanoa tatu mafuta nefiafi. Yeah, it's a privilege and it's an honor to have such a man of God who is going to bring the word of God tonight. Let's all be upstanding. Say, Lord, I'm ready to receive. Hallelujah, Jesus. Just time me a it's wonderful. So glorious. Draw me Another time to hear the word of the Lord. Say, Lord, I'm ready to hear your word tonight. Never let me go. Thank you, Jesus. I lay it all down again. Praise your wonderful name, Jesus. To hear you say that I'm your friend. Hallelujah, Jesus. You are my desire. Come on, church, lift up your hands to the Lord tonight. Say, Lord, I'm ready to hear your word tonight. No one else will do. 'Cause nothing else can take your place. Thank you, Jesus.
the midst. You are here. And we thank you, Lord, that we have the most sure word, your Holy Spirit. Your presence is in this place. For your presence there is fullness of joy, unspeakable joy. For you have created us to worship. That is why you created us, to bring glory and honor to your name. And Father, as we come every day, Sunday in, Sunday out, we come to hear from you. We come to see you. We come to fellowship with you, Father God. And we thank you, Lord, that you are with us. Father, as we open your word, as we hear from you, we ask, Father God, that you prepare our hearts. As we open our hearts, as we welcome your word, speak through us. Speak to us, Father God. Father, we pray that you will speak through the internet, online, those that are watching, those that you have caused to watch, Father, may they receive all the portion that they have, that you have prepared for them tonight. May they receive it all. Thank you, Lord, that you are going to set them free. Thank you for your mighty anointing that will break every yoke of bondage, setting every captive free. Walk out of this place, we're going to turn off the light knowing that our lives are changed. That we will never be the same again. In the mighty name of Jesus we pray. Bless your word, Father God, as we're about to receive. In Jesus' name. And everyone say, amen. Why don't you turn to the person next to you? Yeah. Thank you, worship team. Wow, it's awesome. Always a blessing to be here with our church, with our family. Amen. It's wonderful to be here tonight. Yeah, we yele Atua, ne fiafi, matalo fatu ile. Suafaman malo Yesu Kristo. Baye e kalesia, matalo fatu ile. Tama fale sungai. Pastor Sepi, Atua ya soe. Ngata foi lea, senga fafia ngainga. Sungai to ina kono. Se o lolo tatu e kalesia. Fata lo fatu suafo Yesu Kristo ya te lona wa umana fa ilo atu ya lo ingoa sungai fafia ngainga ya te tatu masani foi amen. Leo tangata fo foi. Ya uta wa tamor fale. Tatu e kalesia nei. It's a blessing to be here. Lenei fiafi ya te lona wa umana fa ilo atu fo. Ia le mafuanga na la yo no o mai I nei New Zealand. Ai o te le ia mate le yo o ile upole tua. Te fia fa soi se me lo fa le tua. Amen. Awa ne fia fia tasi ne fia fia le moni il tala voi le fa ya Timoteo ya sauni be ready in season and out of season. Amen. O ta pen na fa na le tua te miuma. Ya o ya ile malanga le sa o wa tua nei. God is doing a mighty work in this world. Do you tell Taimi faisi mau tato mai nitu but o tono le fono sa ya o taita yu mamai le atu Asia Pacifica Asia Pacific ya Asia Atua le tu te silfia fo ya tu no unai tele o tu no unai tu mo mosalemi Intu ya maisi tapu ainga ayain kerisiano ya laititi yani numera por 5% por 10% por luas la kiwe ai o se luas 10% ai ole au mato ya ile tonga la upinga sa faine ole fauta la ina your conference fapia awaken in the word, awaken inward and awaken outward sa matu ya sa faso ila lupu
But ole mea sa whapenao na lui ai ia uvu I le whaasofo e nisi o taita. Ia sa iai taita I matua. Ia sa iai ma taita I la Haiti. Taita I la Haiti la e whaila u la Molimau. Se tasi o so e sau mai Pakistan. E whaia onga I le haonga intu. I to tonu ina. Ia e le se o la usili la ie whaku. Na meu whawhewhea na e sau I to tonu o le ailo e vaenga o e kewisa. E la ailo. Ala whaakanga. Pai whawhewhea na whaia. I la se teimi te whaasoa I lupo le tu. Ma ia. Mo ke alu mo ke o ala whain mako pai po study whafo le haonga. So lu ingola ufam talanga. Wo ai I atu nuuni. E lo tu e whewhewhea o kewisa. You know, na young people and the Christians in these nations are standing up for Jesus. Despite the persecution, despite the mea o lofa pena o na sawaina I la tuwainga. O leo tu vefefe lava. O no matuai fatum you know, here we see o matua fulfill le upuya yoelu. In the last days, I will pour out my spirit. And we are seeing God moving throughout the whole earth. Eu louvo a pena na faiele tua va venga ia. Sanoa mai la tu va venga e faiele tua. Matautia o lunga I maunga o atu maunga o tua I nuele fe mai fenga tana o ia. Wo ai tarale. So God is doing a mighty thing in this world. So I want to vai lau te talo. Ia te au mafau faui Taimi ia matu Taimi fon talo ni waino tai o stona ia e matu te talo mo fautanga I lalangi ia I Taimi fai talo ape po me e o ye se me o tupua. I'm telling you, God is moving. Don't get tired of praying for the lost. The talo mo fautanga o tangata umar lalangi, the talo mo missionary. Awale la tau te whaalongo I tala ia. O lai ho, tingana whaingata, they are going. So let's continue to pray. I encourage you. Awane I vai lau te talo. Talo mo I la tau lo whapenao, au wina I le tua I tono ole. Se le ngā seito, le tau te iai. Amene. Ia, vai le tangata ne o tafa. Toanga I te talo, toanga me tato fon talo. Amen. Ya lenei fiafi ya tatou o atu ile upo le tua ya ise me sava penana matata novo matama au mai le tua vo ile le loto ile e fasoa tu ai ile upo le tua mau mai le tu se Luka se fu lon fai po todo sumarva se yo il fasu malua. So the word of God for tonight it's taken from the book of Luke 10:38-42, and I think we know the story. So I'll quickly read it. We meet these two sisters, Martha and Mary. So tato ilo umal tala. Avapeo nai te lo beji au ilo tu si Samoa. Pai tau Fata si mai tu Samoa fa mon mole lava. Peo mawala tu si ya. Tato fai tau Fata si mai le fa mon mole ia. Wala togo na fetu leo le o ia ile tasi ai o le tasi fine fo ia ingoa ya mareta ona talia o ia ilo nfale lo na uso fo ia ingoa ya Maria ono fo ia ilalo itafutafa o vai o Yesu ma fa alongo ila na fetalenga au tinga mareta ile fatu ainga watu mai ma fa pe mai leli ie etele manatu mai ia ina watu mai lo uso ya tau sa uni totas ye fetala ya nei ya te ia if so ani mai atia watali atule li ya teia maritai o e pole mo o pupulo loto I me tele a o le me lava tas e a ina ya mau o filfilia fo e Maria le melelei ile ave se ina ya teia. Amen. Ya le sita tu fai tau e mo mai le ile Yohane tolu on fai mo se ia fanga mai le fai pe valu va mon mole o le tas tangata o le au farisai o Nikotemo lona ingoa o le tasi lea faipulo I utaia. Ua aluane o ia Yesu I le po o fai mai ia teia.
Rapi, ua mātou lo oyo le awao, o maliu mai le atua. A wai le mawhai e se tasi o na whai o ia whai longa e te whaia. Ana le ia te ia le atua. Ua tali atu Yesu ia te ia. E moni, o te whai atu ia te oe. A le toi whanau le tangata i le mwhai o na ilo e ia o le malo le atua. Mo whai maini ko te mo ia te ia. Mawhai e wha pefe o na whanau le tangata ua toe ina. Mawhai ea o na toe ofi i le manawa o lonti na e whanau mai ai. O tali atu Yesu, e moni, o te whai atu ia te oe. A whai e le whanau se tasi le vai ma le anganga. E le mwhai o na sao o i e le malo le atua. O le u whanau mai le tino, o le tino lea. O le u whanau mai fo i la le anganga. O le anganga lea. Aua e te ofo atu. Aua o wana o wawhai atu ia te oe. E ao ina toi whanau mai o tou. E angi le matangi le me loto iai o ia. E te whaalongo fo ilo nangi. E te le ilo le mea na sawai. Ma le mea alo atu iai. E whaape i la tō uma. O e ua whanau mai e le anganga. O ia tātou te vaai i tala ia e lua. E lua tala ia, iau te lua e tala foi hau tātou masani ai. Ia e mai se foi luna o ina foi i patoro. Te mana o e au mai to tonu o fale ia tātou tanoanga ne fefi ona o au. E tele o Taimi o te ngalua i to tonu o le ministry tonu o le kalesia. Iau te lo foi na o tau silfia. E iai foi Taimi e ina wau aile i le upune. Na matua i lu ia e haua. Na matua i fetalai ale upule ia te au. Ona ua i whapea na whatua ua tari o whaiwhi au nei. Wale wana ua tari i mai o whaiwhi au. Ia, ia langona fu i lele e whapea e lava ala tari o whaiwhi au e vema mea e whapea na ona lele i ato atoa ia mea uma. Ma io il nena ai o le mene o te mana e tu fatu ia te auto a mi se tatou ma ena e le ngata ia tatou wai e tu tono le kalesia pa te au ngā fo ia i la tou ua whapena o na whawai mai le kalesia tati ala le kalesia pa ua whawai mai a Yesu o le visili tele na mea lei ona vave ona liliu le mafofo tangata na matua se lau pasene lona fia i le tua o le alu ia le Taimi mo ntalia Yesu pito i luma ala mea le ona all of a sudden change amo sui tautala mai o sui manatu tana noa mai o tupu le ele me o tupu i to tonu o nona loto o sili le e tate curious ai fo ile le fa tali o fai fe ona e wata masani mai i meta te va ai ia ona o fo le ya ta wa mawala no tanga me fo o fisiki fo la ya wa o mela na va pe na fetala ia le upule ya ta o te fai ngo ina fa utala ina va pe from busy to curious to transform from busy to curious to transform te mina fo na valawi Yesu yon ya wodia na valawi o mai mulu mai ele fa pena fa ya tu lo Yesu fa pelo lo uli se fa ka se fa uma ia makonga ruenga ia fa so waru mo mua na fa ya tu atu lo atatu wa ai tau sanga o wali ia lena na valawi Yesu ia todo sfulu Yesu te mile o no Peter was a mel los fulu o tala le na usailia va pe o Johannes fumalfa e matua la iti o wali el te min wala o Yesu atatu va ai la i matanga mau ka ku fuala yo tatu wa yo langa e tatu te ilo ai foi e ye foi le Taimi e alu wa fa tanga matua mai loa atili me ma ve malu itau curious. We start to be curious in things that we do. You know, apart from the time that when we first received Christ, we were fresh. We didn't know much. You know, sometimes it bothers me to see that when some other Christians that came in, faola tanga, faola ina, avele o le ilo se mea. Tuale ilo se mea. Aina wa mu ilo singa mea. O mai fonga fe mai o uale. Ona fato fa mai lola ia Yesu.
tu fatasila mai la fa mafau le tala ya solmona ia lo tatu lo matu po solmona tangata piso silina poto mal mena o le solmona la solmona ile tuan ya mai la tamai ki lo aiona on famsino no nu mai le kaka piko sina poto ala ala ntana fai mai vanity vanity atangata piso silina tamai o no vole mo fa fengai mo mafu fa pe la mea le ona tangata ilo se mea wo ilo se mea fo itua a tangata nga yeile tua tangata te le ma le poto le tua fa mai o ia wangaka into him everything nothing new mai pa mai ya son le o fo se mea mengi mea whatever fa fenga ila yo no fa pela is there something here that's missing le mea le to tonu le vale le misi ele au kerisiano le misi ele tangata fa tua le ona alu tu mato fesili le tu wa fesili ngele tu tato uma ele se le o se taimi te la ngona you question God. In fact, on Friday I did, and I'm telling you now, why did I question God? Because I believed I wanted something really bad. And it turned out it didn't happen out the way I wanted. And I had wise. I had wise in my heart. I sat that morning, you know, I was fervently praying. You know, my Samoa, we need prayer. Tu ilunga tayo na tare file Lavea. Tawo to ile message. What we ye matu phone ta talo way. Matal phone tanga ile day break of prayer. We have it at 6 a.m. What mana onga telele avel matu au ta talo. Ya lu te lo tangata ne o YC. Tata fai au. O senior pastor mai Nepal. Ya o le si fai au mai kasi Kyrgyzstan. So, you know, I have so much confidence that my situation, our prayers combined, was changed my situation. So while we went into prayer, prayed. So I left it all to the Lord. Breakfast. So I'll fight on the breakfast and say, thank you for prayers. She is now with the Lord. Falongo tu Taimi. So malingi o mo ke in makolau ai lo tangi masusu. And I had why in my heart. I tell you, o yai ile mamafa ilo loto. Na usu mai ile na saule upo le pese. It is well with my soul. Nana matua is twise meto si itia. Si itia ele venga o se tasio te mai tai se to tono mato worship team and new wine. And I was very sad. Very young life. Taken too soon. But it is well. When you get to such times, what is your answer? Lasa o talifa ferna suia the situation ne wa yai ina ia avea ma mea evi ia ile tu. Thank you. Ma mea evi ia ile tu. Ma mea te fa apeai fa manu ile suwafo le tu. No matter what. Ero termine wa matana lulu la ukirisiano. Pekes lulu le termine ne. Mai ia le mena tupui ya Maria. O lo te mai le tala le ya Marita. O Nicodemo ya Maria. Le tato ilo uma. They all did a good thing. Awa nei tato mau fa le va pe wa le ta wa le melena na fa ya tu Yesu wa ya Marita. O na va ko Yesu le I o ngai sa o le mena ai ua fili Mary mai o fasa mai pupulo loto you have been distracted ua pupulo loto
Ono ringa ko nga me foi ngali. Ele fa pe le so ni Maria, ola nga so ni Maria le se kinga me. Ano ngol ko nga foi le manga o ki kilo me Yesu ke fa fal. Mga keu ko me le si keu ko me le si keu. E va pe Maria ai pure lo la pe keu fa se fulu wa le la wa lo ke ngo foi la. And Mary didn't just help her. She did. Pero ko nga ngona fu le manga o ki kilo mo fe au anga le ki kilo mo fe au ya u mai no mar ku e le fa fe kai mai ki le fa kai God is, Jesus is o to nga mena len tupu ya mareta ya tuma ya Nicodemo oi Nicodemo eles fa kau fa Nicodemo sei tulo ele va pese me fa le ton para o wingola utala ele va pese tanga ta foi ele ilonga ola nga ilo o tanga tol forsai anu o ka ma sangi mengi o loko ya la mentu ya lu po korkolo ya Yesu po ona ya ele mala mana o na te fielo pe fa fea ona saur tangata pe fa fea ona fa na fo wina le tangata. How can we be born again? How can he be born again? You know, atatu vavai ole te leo ole monio talani mailo tatu tupua e fa Samoa. O te ilo ele ai ese tangata Samoa. Ele yola mai tono le Meleisea. We all grow up knowing who Jesus is. You know, kakarango ko lau Thailand. Suamalie director Thailand. Then over from Talaya pastor. Wale o te tau no o le minoi lo kau au. Ke o faonga tua ilea e mau e lo kau au. Era kurai o ki nga wale ala so mo morfo wale minoi lo kau au. Wale o kalo ile tu. Ai ke o silia tu Suamalie te mato fona ve mai. O director le Thailand. O le forma ya sau dos kama. Meu pole de le wale alo me fala au fa lo au to ite aro ko ya lu la ko fon. Ai o le tana si usole. E o foi fa lungo me mato. Mo te o mal lot mato o mai o tu Pacifica. Silisili ma so. E ala o ke loko. Ia vai sa uru ya okay. Oi fe au fo ya. Si da ku le sili. Se va o mai e mato o malam. We are all involved in church. But on the majority of that, we are Thai people. Ele yo ni lotu. Ele malama ni lotu. If I find a ta, e over la ya. E moni la ya lotu property so na ngai me ya. But he wants to outreach I tangata ni to young people. So he has to go into going me feel like on nga ta mena. Tell him, hey, I say malama itas ile tu. Le malama is to spider. So he has to start from scratch. Ina ia malama. Ele pelo tato te fana na mai. Tau te ola mai. Tato ilo e ia ile tu. E ia Yesu. Ia malanga pa ia. No ina tangata ni e malama le. Nicodemo ia ole tangata na te lo Yesu. Ma tangata lon tolu le tono tala ia le ute tau te tano ni afiafi. Io Maria. Le la uta lo. O Maria ia na nofo ia ao Yesu. She sat and listened. Or te le fo io from talanga ina. Ai vai le from le position of Maria. Mai sa nofo ilalo. No, a posture of a person coming with total submission. A posture of a person that comes totally giving her all to Jesus. E Meleisea, eu vou te no fomo mafo. Te me o te fa le nai. O lo ka fa alo I tangata matum fa fia. Alo lo avu wa makanga ba kofi wa makango fa kasi ma fifia ke ia wa ku mo fanya kali ya ku fifia se ia o te me fa ile fon tanga ia wa ko ya mai skala le man. No, what I'm saying is that posture, you can be both
You can't be three in one time. At one time, you can't be a Martha. You can't be a Nicodemus. You can't be a Mary at one time. But it depends on how you choose which one that you want God to bless you. Or if silisili. Femai, maitala Yesu ya Maria. The one thing, ya Marita, the one thing that he wants, the ya Maria. The mga yalo menga fai, wa mga ya uma menga fai, ke unga makwalif siningia. But the one thing that I want, le uma Maria, posture. Ta ua iolo ilolo tulanga. Know where you sit. Ilo mamalu le tuo. Kongo le worship center. Kwa ufafe kai le tuo le structure. Ma ave le tuo i tatu tai. Visionary. Molo le tuo God. Visionary. And then the rest of us. Okas vengo fi. Yes me fengta. Tele yo lo tuo. La ufai ATM la fusu nungo. Ke me fai la ko ATM. Not worship center. And I thank God that this was the vision that God gave Apostle William. Now that we are in. Ta'ua la pastor. O fea la vai te iai, pe te tua i o, o i tua i o, pe te ilunga i, pe te ilunga i, ia e lolo tūlanga. Know where you sit. Know what your posture is. Know how you submit to God. You're not submitting to man. Te leo submiti il tangata o le te no foi lalo mai fa alongo i le tua. Yo o tangata ai te fa alongo i le tua fru le tangata. Fa manuia leo le tua ia te oi. Amen. Ia mai sau popo e vi ia Yesu. I want to be busy. Don't be busy. Because ole excuse tele ana le tele na tupu la Cristiano Taimi. Ya ko me se o au do ke pisi. O au do ku mai me uma. O do ke fai me, lo ke fai me. Arsili la. Ai lo tu la no mo Yesu e fai ke fai la ya Yesu. O le kai pisi. Ke lo ka ngau ka ko ela lo ngi ke fai ke lo ai o mo Yesu, fa ko Yesu. Ngai pisi. Ke lo ai ngai kali ngai pisi. Wa lo welo, me lo Yesu. Então awale avea le tele o me fai ngalo lo tulanga. Le famia tavita. Salamu lusu fitu fai pefa. One thing I ask from the Lord, this only do I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze on the beauty of the Lord and to seek him in his temple. One thing. They've also mentioned that one thing, or one thing left to know Yesu ya Maria. Lewa mawe Maria. Ane mawe David. I shall dwell. He that dwells in the secret place. I he that dwell, no fool. Dwelling you're not just there. No, you're dwelling. You make your home where Jesus is. Luca is made a rich young ruler. You lack the one thing. What's the one thing? That one thing was his oil. So what dwell like
ia le oa ia te ia. So tailo ia te oe, i nei mea o lo e ia i te mini, whether you're happy where you're at, whether you're trying to be happy, whether you're not happy at all. You may be watching you from online. You think that you are happy not coming to church. I'm telling you, you're not happy. I tried to do that too. Tried that one time. You know, I got fed up with church and I thought, komaya kasia. Ide a kose. Se korua sang o komai o whanongo kunga ae. Kwa i ale. Kwa i ngao i ia. I needed it. And I'm telling you, if you're watching for online, you need to be at church, come to church. You can never find that joy, that peace that you're seeking. You can have everything in the whole world, all the money, the flash cars, everything. Doesn't satisfy you at all. Look at what Solomon said. Vanity. It's just vanity. Paul said, there's only one new thing under the sun. It's only the person that accepts Jesus Christ in their life. If you haven't accepted Jesus, you're never new. You would not understand the complete newness of life that Christ will give you, the true freedom that we cannot explain. Even for us Christians, we cannot explain that freedom, the peace that's truly in us. So lenei fiafi, o matatu tula imai. Ya, baliela no oelo se fai launga oso foi nele ai. Ale upuana na vatu ele tu le upu le tu mo o lenei fiafi. God is waiting. God is asking you to come. Come sit at his foot, ready to listen. If we listen at him, no foi lalo. Ona wo fa yatu ya tama fe au o tai sa no foi lalo. Ai le fie fa longo. So there's two things that we always need to do. Come ready to dwell. Come ready to sit. Second thing is ready to listen. Ready to learn. Ya o awina tato. Despite lo tato manatu faltangata. Taatia uma. Aya oile tu. If you haven't accepted Jesus in your life, this is your chance. Be like what Nicodemus did. He asked, he was curious. He wanted to be transformed. And he was asking, how can I be born again? You haven't born again? I'm telling you, come to Christ. You're watching us online. No matter what happened to you at church, it wasn't a church. It was you yourself. You need to humble yourself and sit at Jesus' feet. Open your heart to him. It's not late. Eletuai oia. Fo imai ya Yesu. Fo imai le tua. Le kalesia le tua le kalesia Yesu. Come to church. And God will bless you. Ya tatu la umana ni fiafi. Hallelujah, Jesus. Tautile mana oe alula vanoa lea. If you have not made a decision to surrender your life to Jesus, this is your opportunity to receive him as your Lord and Savior. Never assume that you have
e te le italia Yesu e fai mali ma fa ola e lo langa. Awe te fefe, awe te ma. Come and stand here and say, Lord, tonight I surrender my life to you. Vai ngalo na lua le la mense le fai lau. Mele na fai Maria. She chose to sit at the feet of Jesus. If I was to bring it to my situation, I would say, Mary decided to spend time with the Lord Jesus when Martha was so busy with many other things. Te whai atu la ko kele o kanga kapisi e ko kongolelo. But my Yesu, she chose the best. Meleisea o lima ile atu la fia fine nei. Mo mua fe te le Italia Yesu fai mali ma fa o lo langa. Awe te fefe ele sia va no ele langi pe ele Italia Yesu. My Yesu, there's only one way to eternity, through Jesus Christ. How do we do that? By accepting Him as your Lord and Savior. Number two, if you're so busy, the Lord God wants you to stop being busy and spend quality time with the Lord. Analefa my Yesu ya Maria, wa ia filifili le mea silisili. Close your eyes and lift up your hands to the Lord. If you haven't received Him as your Lord and Savior, don't be afraid. Come and stand here. Come and say, Lord, tonight I surrender my life to you, Jesus. Hallelujah, Father. Eleta wana wina for your Ailoe tele Italia Yesu. Eleta wana wina oe. Nanga tutu taito tasita to ilumo le Atua. Aole aso le fama sinonga. And the only people that will be allowed to enter into eternity are those who have made that decision, that they have accepted Him as Lord and Savior. Afai fo ngai ke pisi a ele, ei so Taimi e pa manongo Yesu. Come and say, Lord, tonight I will stop being busy. Hallelujah, Jesus. That tonight I will choose to spend time with the Lord. My soul. Saule oya uke pole voile starta. Come and stand before the Lord tonight. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Let's lift up your hands to the Lord tonight. God bless you, Jesus. I love you. I love you. I love you. I love you. And my heart will follow. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Blessed be the mighty name of Jesus. Hallelujah, Father. Now, obviously, everybody has accepted the Lord as personal Savior. Hallelujah, Jesus. But if you have not spent your quality time with God, that you have spent so much time being busy, I tell you, ole bepito sili lea na mana o ile Atua. E fia tala no le Atua taito tasi ya tato. Hallelujah, Jesus. Ai awe te le lava, awe te fai mea awata wa fia alu le fale le fia fine.
See, God wants to talk to those people who have been so busy in life, so busy in doing many other things. Leai maso taimi te talo ai, leai so taimi na o oe lava te lua mafuta ai, fai mai Yesu wa filifili Maria le me silisili. I tell you, leaders and all of us, if you have been so busy and ignore your personal time with the Lord, I believe tonight the Lord is speaking to all of us. Hallelujah, Jesus. I love you, I love you, I love you. Don't you love an order here to wait? I love you, those who been so busy, no time with the Lord, will follow. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I believe the Lord is speaking to us, and especially us leaders of ministry and all of us who are leaders. I believe the Lord is saying tonight that some of us are so busy doing many things. We have had no time to sit down at the feet of Jesus and receive from the Lord. Martha was a good Christian, but she was so busy doing many things. I want you to learn from Mary. Mary decided to stop being busy and sit down at the feet of Jesus. Please, church, I believe the Lord is saying that we should stop being busy with many things. That I believe the Lord wants us to sit down individually, all of us, so that you can hear from the Lord clearly. So you can begin to receive the direction, the guidance, the counseling, not only for yourself, for your family, and for the rest of the next generation. Come on, church, leaders, Tato Umma. I believe the Lord is saying it's time for us to stop being busy. We have to make a dedication, a commitment to spend quality time with God. Hallelujah, Jesus. I praise God. If you are not, I encourage you to leave your seat and come and stand here. See, this is what God wants. God wants people who have decided tonight to say, I am going to stop being busy. I'm going to dedicate and commit my time to sit at the feet of Jesus and hear from the Lord. I tell you, spending quality time with the Lord, you'll receive the counseling, you'll receive the wisdom, you'll receive the knowledge, you will receive all the guidance for you to go to the next level. Thank you, Jesus. I bless you, Jesus. I bless you, Lord. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Praise the name of Jesus. Hallelujah, Father. Have you received Jesus as your person? You have? Or you going?
talo mole whaole tanga o la wenei o lo tūlai ne fiafi e talia whaole tanga i so sani mai fo tato e kalesi le la whai talo leo te talo le tau le talo le whaole tanga. And I want you to take this prayer as your own prayer, even though we are laughing. I tell you, if I take my talo leo, if I talo leo, le lua lava te talo, talia Yesu e vea mali whaola i luora. Amen. So sali me fole kalesia, if I take mai upal te talo leo. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le anganga pai. O tula i o luma le fiafi lenei. Tu ina tu a tolo wola. Pule ai la ua fio. Te tala atu lo loto. A fio maia. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le anganga pa ia. Fai oe mali I ma whaola I lo wolanga. Fa mole mole tama. Fa maangalo ia tiao. Ia uanga sala uma. Fa fitai lo talia ina wa. Fa fitai anganga pa ia lo visoso ani mai. Tau tino ai le fia file nei. Tu ina tu lo wola. Pule ai la ua fio. Fai oe mali I ma whaola I lo wolanga. Anganga pa ia e Fesoso ani mai I aso whainga tā E le whaingo fia ai le savalinga Au mai le malos O te manu malo ai Ai vi I ai oe Yesu Whawhetai mo lau whaole tang O no Yesu Amen Tama Whawhitai le atua mo I la ua nei wa tūlai e talia lau whaole tanga. E vea I oe mali I ma whaola I o la ua o langa. Mato e loa atasi le tangata e salamo. Ma fo I atu oe o lo pepese ai angeru le langi. O no le tangata e to atasi wa talia lau whaole tanga tama. E fiafi mato te tui na atu ai I la ua nei le whanau I atu oe. Wa mole mole tamaya yanga lelei ya efesosoani ila la ua savalinga ma oe Yesu. Wa fetai tamai la ufaula tanga. Wa fetai molo maliulunga sa tauro ina ia faula ino mato wanganga. E fo ile vi inga ya te oe. Ave leo sa utaulanga pati le atu. Ya tauro mele Kristo taula. Ya, tatou ia ua tūlai luma nei. Nai te iloa lo manaonga. Ia mau te whapea atu a whapea o lo manaonga le whiawhi nei e teri keitai. Lo Taimi lea le a spend mo le Alii. Wonderful. I said this morning, we must always declare in front of people. So that it tate accountable lai I tangata ai le ngata le na tate accountable for ile atua ia tato tau tinonga I fai. That our testimony would not just be words, but to upu e whapea nao na nau e whatino ma whatau no wina. Me whala lea whapea le whiawhine wa whai o tau whaiunga. That tonight you have dedicated your time to spend with the Lord. Si leo tau lima I le atua le whiawhine nei. Whatei tai mai upo le talo lea. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le nganga pai. O tūlai le whiawhine nei. Le ngata o lo e whaafafonga mai. A o lo whaalongolongo mai satani. Maluma o lau whanau le nei e whiawhi. Mātou te tau tino ai. O le whiawhine nei. Whai e lau tau tinonga. O le atu ina atu lo Taimi. Ta te mafutai ma oe. Te manao mi lau fesosoani. Fesosoani mai. I Taimi whainga tā.
Taimi lui taua iau. Iaso whainga tā. Wha loto tele wha malosi mai. Wha mole mole tama. Au te tuina atu nei lo wola. Mau waise tā mawhutanga. Wha wala lata. Ma oe. Ma walunga I sovi inga. Avele sau taulanga pati Father, I thank you, Lord. Pai foi Yesu si mana onga I lato tama e te sila fia ina. Le tua so se tangata e lata atu ia te oe. So se tangata e le na upu e tau talai au tau tinonga e whatino ina. Tama wa uloe e te ona inga le nata ngata. Wala auwa ia te oe ia e whamanuia ia I lato nei wa tūlai. Ta talo voi le atua ia whaima ma moe mitinga tangata te kio tasi. Ne ia lato nofo I o a ao. Le atua ia awa ne mato pisi le nei la lolangi. A ia mato nofo I o a ao. Mato te fia whalongolongo leo si fofonga. Ma lau te inga ia I mato. E ia maua lunga I sovi inga tama. Bless your name, Jesus. E si I leo lima I le atua le fine. Glorify your name. Glorify your name. Glorify. Si ai o lima I le atua. E pa foia mi inga ia te. Glorify your name. Thank you, Jesus. Ave sau taulanga pati mo le anganga pai. Thank you, dear Holy Spirit, for your help. We love you and appreciate you. Pamanuia la wa na wala mai lo alo na mal falitua talo foi le ia fa ma fa na fa lo te tele ele va la au. Sanga umana au ona ya joy for ya to live inga ya joy. We bless you, Lord. May the name of Jesus be glorified. Ave sau tau longa pati se tasi mo Yesu. Hallelujah, Father. And God's people will shout.